Лаахха көстүм билигин, онтон буоллаҕына били сыанатыгар таһаардахха, итинтигэн барыһа 2 тыһыынчаттан тахса холобура 92-лээхтэн 98-таах. 98-таахтан 92-лээххэ көһөргө 2000. Аны буоллаҕына бэйэтэ туоҕа бензини сиир туга олох бензинин полностью сиэн таһаарар, инньэ гынан били барыһа өссө 30-ча бырыһыан буолла. Итинэн буолла мин холобура биир таблетка 100 литрэ тиийэр буоллаҕына, мин итинтэн барыһым 4-5 тыһыынча курдук буолан тахсар. Туохха көһөр буоллаҕым низкай октановайдаахы көһөбүн, онно барыһырабын уонна бэйэтин экономиятыгар барыһырабын. Аны глушитель кэннин били выхлопын таһаарар тугун тутан көрдөхпүнэ, урук бу ити кутта иликпинэ выхлоба хап-хара буолар этэ. Билигин буола выхлоба образ тарбахпат туох да кэлбэт. Онон буоллар мин ити кини октановайын октановай састаабын уонна молекулаларын уларытан олох үчүгэйдик умайар гына оҥорор эбит. Ити катализатор топлива быйылгист диэн. Итини этээри гынабын. Ону бу элбэх этиэхпин Академияҕа хайдах сыһыаннааххыный? Академияны туох дьаһаныы? Академия да, академия буоллаҕына хайдааҕын диэн Андрей Артурович вообще бу бэйэтин ийэтин, эбээтин курдук вообще барыбытын бүөбэйдиир уонна алдьархайдааҕын чиэһинэй киһи. Вообще мин санаабар олох аан дойдуга таҥараттан бэриллибит киһи дии.